Di 9 pa 13 di maart, nos tambe tin Feria Patriotico na Aruba Carnival Village na San Nicolas. Y den e ambito aki, Comision Celebracion Dia Nacional, CCDN, ta haciendo yamada na henter nos comunidad, na tur organisacion cu tin, entre otro tambe na scol basico como tambe scol secundario, pa aki registra atraves di website 18maart.com. Ey riba bo por un formulario, ora bo bay riba e pagina aki, bo ta na e tab di registracion, unda scol cu tin deseo pa ta participe di Feria Patriotico aki, cu nan por bin cu sea un acto cultural, un baile, un declamacion di poema, un show artistico, teatro, diferente parti artistico por wordo presenta durante e programa di Feria Patriotico. Y scol cu ta interesa, basico como primario, por registra atraves di website 18dimaart.com. Pero no, y pa scol secundario, tin e posibilidad tambe, cu esnan cu maestronan, klasnan, of grupo di alumnonan cu desea tambe di participa pa mira e locual ta mas e parti logistico pa e organisacion di un evento asina cu tin mester di diferente voluntarionan y maestronan cu desea di motiva alumnonan pa mira con un organisacion di un festival tambe, asina cu tambe nan por parti parti na mes di locual ta e organisacion di festival aki. Anto, esaki ta tur posibel atraves di website 18maart.com. E Feria Patriotico ta cuminsa 9 pa 13 di maart na Carnival Village, entrante 7 or di anochi. E un idea cu naturalmente di parti di locual ta Directie Cultuur Aruba, DCA, en conhunto cu e Comision Celebracion Dia Nacional CCDN y diferente otro partner gubernamental cu ta haciendo esaki posibel, pa aki eleva naturalmente nos celebracion di 18 maart, aki celebrando 40 aña di Status Aparte, 50 aña di Himno y Bandera, e yamada cu nos comunidad, un yama organisacion pa registra atraves di 18maart.com, pa asina aki tambe por ta participe di locual ta e Feria Patriotico cu ta bay tuma luga aya na Carnival Village na San Nicolas, 18 maart, e Dia di Bandera, nos ta celebra den grandi rond di Aruba. Y aki tambe, den conexion di locual ta celebracion di Dia Himno y Bandera, DCA, tambe ta hunto cu CCDN, bezig ta organisando locual ta Poeta di Patria un biaha mas. Esaki ta tuma luga na Nicholas Store dia 4 di maart, 7 or di anochi, pa locual ta esaki, tin un proceso di registracion na esnan tur cu ta interesa pa declama un poesia, nan por haci esaki atraves tambe di website 18dimaart.com. Tene cuenta cu e ultimo dia pa inscribi eigenlijk y tambe manda bo poema ta dia 6 di maart, pues e ultimo siman bo por bisa pa asina cu bo registra y manda bo poesia. Tin algun requisito cu tin cu tene cuenta cu ne, entre otro, tin cu entrega e obra, un obra, poema mester na papiamento y como tambe mester tin entre 4 y 5 strofa y cada strofa mester tin 4 liña y nan mester por rima. Esaki ta algun di requisitonan pa locual ta Poeta di Patria, cu ta bay tuma luga un biaha mas na Nicholas Store, dia 4 di maart, 7 or di anochi.